Nukunu ya ne gadzɔ le Keta kedzie nye ya. Woɖe gbe ne greda ya, greda la gbe be yemele movi ge o alo yeme zɔzɔ ge o ko enye nu ya kpɔm miele. The Nu biggest kae nye clash kuxia? Yɔkadagble. Kuxia katã koe nye alea Eh, Akosombo the biggest ɖe clash. amea ke ne woʋu Havedziviwo va na womele tsi va le lɔlɔ̃ amewo ɖem le The biggest Volta clash. nutowo me, Amuga nutowo me katã nogo alo titina nutoa me katã koa, enye nu yi ke neva le efua ɖem. Ko le Keta lagoa, wobe woaŋui ale tsia va xɔ afi ma ta woaŋui ne wòage ɖe atsiaƒua me ale be etsia dzi naɖiɖi. Gake Keta dua katã ho be ao yewomelɔlɔ ge o. Yewose va yi le tɔgbui ƒe ŋɔli be woŋu nu ma kpɔ azizãdzia kpɔ ko eva na etsi va ɖe Keta dua katã. Nu ma ta ne miakpɔea egbea Keta abe trikɔta yi katã le atsiaƒua me. Keta dua egbea ale wòle sue menye nenema wòle hafi o. Ne miakpɔea Amewo be yewomelɔlɔ ge nyɔnuwo, o. ɖetugbiviwo, ɖekakpuiviwo alo Wo sɔhɛwo yewomelɔlɔ ge o. wole danger me, wole nu dzĩ me ye be yewomelɔlɔ ge be woaku eŋa alo woa connect azizã la kple atsiaƒua o. Ne wowɔ nu ma ke fia be Keta megale afi aɖeke nɔ ge ame aɖeke nakpɔ be Keta li o. Eyi ta nyɔnua asi ƒom nu be ao yewomelɔlɔ ge o ke yewobe yewomelɔlɔ ge o ko yewomelɔlɔ ge o. Ko va na engineerswo ame yiwo ke nye wo nya de suku ɖo teƒe aɖe nye engineerswoa wobe ao wova ŋugble dem be ao ale nua kɔ yim ale be yewoatɔ egbɔ eye efia be ne wobe yewoagawɔ nunana yemenye nu kae agadzɔ ale be wonye be nyɔnua nɔ danger me sɔhɛa nɔ danger mea enu ya ka fia be enye enu lolo aɖe ko wova tɔ gbɔ eye elabena do ŋgɔ va yi hã eŋu ya ke ne wokɔ vɛa woɖe gbe ne ŋua ta ŋua meti va wɔ dɔ alo greda la meti va wɔ dɔ o ɖeko va tsi afi ɖeka eye ko ketatɔ hã wofia woƒe ŋusẽ alo woƒe nuteƒewɔwɔ. Ne miakpɔea tsia menye meƒe ɖeka ko wòxɔ o, exɔ keta akpa geɖe aŋlɔga dua geɖe kedzikɔƒe alakple teƒe geɖe anyaŋui ge ɖe afi ma katã azizãdzi afi ma katã etsia ɖe afi ma katã menye vi o. Wò kafi The woagava biggest clash Yɔkadagble. agawɔ nu ya. Already hã The atsiaƒua biggest ŋutɔa clash. melɔlɔm be tsi aɖeke netsaka Havedziviwo kpli o ta womelɔlɔ ge o. ye ŋutɔ ɖe The ke biggest clash. do akpo ale be etsi bubu aɖeke mate ŋu agage ɖe eme o. Enye nu ya ke ne dzɔ le afi ma hafi enunɔlawo gbɔgblɔm be yewoaŋu azizã la alo lagoa la kɔ akɔ tsaka kple atsiaƒua. Amewo be ao ta ke yewobe kpao ko kpao eye ema ame aɖe wɔe va yi ena keta ele fu kpem eye akpɔe kura keta ma asia me kura hã wo katã xɔ tsi eye ta ne wonye be woga connect ɖe ma kɔ fia be atsiaƒua ame sia ame ɖe ge ŋu woaɖe ame yiwo katã ne mo mogogo keta kura hã woɖe aga le keta gbɔ kura atsiaƒua ate aɖe wo hã ko enye enu ya ke ne le edzi Amewo be yim ko yewomelɔlɔ ge miakpɔe. o. Amewo ma le kedzikɔƒe le atsiaƒua to eye le gbɔsɔsɔ me kpo ati eyi kple tɔtɔ ƒe awu amewo le ame yiwo ke anyigba nɔ hã wonɔ anyigba wowɔ nu ya ŋu wodo tukaɖa ŋu alo do dzro ŋu ɖiɖi va te wo ŋu ko wonɔ va nɔ dɔwɔlawo yrom hã wobe ao ko wo.